Joo rahvas, siin Oravara, minä olen Markus ja tänään mä teen FUT-rähtistyö video. Nii, formatsioonid siis 4-2-3-1, 4-3-3 defend, 4-2-2-2, 4-3-2-1, 5-2-1-2, mida ma kindlasti ei kasuta, mulle ei meeldi viia kaitsega ei määrteta. Aga 4-3-2-1 oleks täitsa maitsekas, ma ütleks, võtame selle. Üritan minna La Liga, et saada neid, et oleks suurem võimalus saada Team of Tier mängijaid. Aga siin ei ole ühtegi La Liga mängijat, ma arvan, et võtame Silva. Ja tegelikult Coutinho poleks ka paha. Võtame David Silva, ta on hispaanlane, on suurem võimalus La Liga mängijat saada. La Liga mängijatega linkida. Ikka ei ole La Liga mängijat, ma tahaks saada Messit, Ronaldot, Neymarit ja noh seal poolkaitses on ka Modric, Iniesta, kaitses veel Marcelo, Dani Alves, Sergio Ramos, nagu La Liga mängijad on kõige rohkem Team of Tieris. Aga ei noh, ei taha anda see mäng mulle. La Liga mängijad, võtame siis Di Maria, ta on neist kõige parem. Noh, siis saime nüüd La Liga mängijaga. Ta on kõigest kõige parem jälle. Võtame. Yes! Team of Tier Neymar, teda ma tahtsingi. 5-star skill moves, 5-star weak foot. Ta näeb välja väga maitsekas. Nii, palun, nüüd ma üritan küll full La Liga tiimi teha. Nii, Kovacic ja Bruno, 2 võimalust. Ma arvan, et Kovacic oleks parem. Ta ei ole küll inform ja 3 reitingut madalam, aga tal on need 4-star skill move'id, mis mulle meeldivad. Kuigi Brunot oleks pigem kaitseks vaja. Võtan Kovacici. Nüüd on mingi silver pikid. Ma võtan Sandro ikkagi, aga mul paremat varianti praegu pole. Ja, ma selle peale ei mõelnud, kes saab ka Neymariga lingi. Neymaril on nüüd full chemistry. Ei tule La Liga mängijaid, no ma ei tea mida teha. Võtan jälle kõige parema eest Kursava. Mario Kaspar ja Danilo oleks siis nagu La Liga mängijad. Kaspar oleks selles mõttes parem nagu hispaanlane, linkiks David Silvaga. Võtan praegu Kaspari vist. Kuigi ma eelistaksin muidu Danilot, aga no, need peale Team of Tier Neymar on nii halvad valikud kogu aeg. Ma ei tea, no võtan selle hispaanlase. Jälle mingid non-rare goldid. Ma pole vaja neid, pole vaja. Paurem oleks vist. Nüüd ta saaks Kovaciciga lingi. Ega mul paremat varianti aga pole praegu. Nojah. Ja noh, Valdes oleks ka siia põhimõtteliselt ainuke pikk. Siuke on mul siis praegu full tiim. Vaatame nüüd, mis ma pingile saan. Fekuli on väga hea, saab kohe siia paremale äärele ka La Liga mängija. Di Mariat saan kasutada supersaabina. Konopljanko on supermäng, aga mul on Team of Tier Neymar seal vasakul äärel. Aga no ega midagi muud ei saa, vaatan kas võtan ta supersaabiks või võib-olla isegi mängin CM-ina teda. Eks me näeme, mis tulevik toob. Ma ei tea, nüüd nagu poleks kellestki kasu. Keegi meid ei aita, aga Polasi ja Sanchez, kumagi neist ilmselt supersaabiks võtan. Võtan Polasi, ma ei olegi Polasi kasutanud see aasta. Sanchezit ma olen Team Footerist palju saanud, aga ma tahaks Polasi järgi proovida. Võtan Shaqiri, noh ega supersaabu. Ronaldo! Ma olen küll pigem Messi fanboy, aga nagu ei saa öelda, et see Ronaldo ei näe maitsekas. Ma olen täna ikka väga palju kasutanud sõna maitsekas, aga mind absoluutselt ei koti. Aga ka Bale on nagu, ei Ronaldo on parem, aga võtan Ronaldo. Aga ma ei tea, kus ma teda mängin. Ilmselt strikerina, sest et ma ei taha Neymarit välja võtta, aga no vaatame hiljem. Nii, vaatame nüüd. Viimased substituted ära. Punch on ega parat variant pole. Ma ei tea, miks ma seal pikk, ma pean teema koolkiperi. No jah, pärast jääb ilmselt Valdes.
ma tea, võtan Mandanda ja võib-olla saame mingid Varane ja Laporte. Ja just ütlesin, et Laporte, kuigi nüüd oleks Coutinho meeldib mulle muidu võid isegi rohkem võib-olla. Ei, võtan Laporte, ma arvan, ta nagu oleks meeskonnale vajalikum praegu. Paneme tema siia. Ja ta saab ka Kursavaga lingi, selle muutsin täitsa ära. Nii Mandanda. Nii. Ma ei tea, võtan Mandanda ja võib-olla saame mingid Varane ja Laporte. Ja Varane! Mis ma just üldse mõtlesin, et kui saaks Laporte ja Varane näiteks? ma olen vist selgeltnägija. Okei, väga hea. Kaitse nüüd enam-vähem. Foto! Oh my god, ka prantslane. Oh my god. Ma võtan tema, saan panna ta sinna Kovacici asemele. Või noh, pigem igatahes jah, Pogba mõtlen niikuinii see, kui me teda tiimi ei saa panna, siis super saabiks peaks teda super enne. Nii. Oh my god. See tiim nagu ei ole kõige parem chemistry, aga need mängijad, keda ma olen saanud, on lihtsalt okei, Rakitic on siin ilmselt see, kellega ja ma võtan Rakitici. See siis tähendab, et peame loobuma oma kaptenist David Silvast, aga saime kokku full team 100 chemistry'ga. Pogba ja Neymar on 7-6 chemistry peal. Aga saame teha niimoodi. Ja nüüd on Neymar 10 peal. Või no 9, aga tal ei ole oma positsiooni. Aga jah, Pogba on ainuke, kellel ei ole full chemistry. Destruction. Ja Messi! Oh my god, fail ka, aga no ma pean võtma selle 99 Messi. Ma sain iga Team of the Year strikeri ja parima Team of the Year midfielderi. Messi läheb otse paremale äärele ja ründesse pole ilmselt Ronaldo. Võtab ka chemistry't veidi maha, aga nagu A few moments later. Nii lõpuks otsustasin mätta sellise tiimi 87 reiting ja 100 chemistry. Näete ka, Team of the Year Ronaldo on varus. Aga kohe, kui mäng hakkab, või no mitte päris kohe, kusagil 10 minuti kanti, ma ei taha nagu päris kohe panna, see on nagu lõpuks staminat rohkem tähtiks. Et pane ta suht alguses mängu kohe Aduriisi asemele ründesse. Ja siis on meil ründes Messi, Neymar ja Ronaldo. Ja siis poolkaitses veel Pogba. Minu meelest isegi Rakitic oleks pidanud saama Team of the Year'i Modric'i asemel. Ma võib-olla ütlen seda Barca fanboyna, aga minu meelest Rakitic oli see aasta palju parem kui eelmine aasta. Aga jah, väravas Mandanda, kaitses Infar Kursava, Laporte, Varane ja Mario Gaspar, Pérez Martínez. Poolkaitses Kovacic, Rakitic ja Team of the Year, Pogba, ründes Neymar, Team of the Year Neymar, Team of the Year Messi. No praegu Aduris varsti tuleb Ronaldo ja noh, siin on ka supersaab ja noh, Valdez ja Kuuli pole väga supersaabid, aga need on oma reitingu vähes. See on suurim squad reiting, mis ma kunagi saanud olen, aga noh, ta on nendele Team of the Yearidele nagu on see võimalik. Aga ma võtan Mengeris, ta parandab Pogba chemistry't, kes on ainuke, kes ei ole full chemistry'd. Et nüüd saab Pogba ka, ma 7-8 chemistry't täis, ma ei tegi palju oli. Aga jah, siuke minu tiim ja lähme suhte. Nii, esimene mäng oli mul siis sellise tiimi vastu, väravas oli Team of the Year Neuer, need statid tal on lihtsalt uskumatud. Mäng ei alanud hästi juba 12. minutil Showcross lõi mulle värava nurgalöögist. Ma ei saa aru, mis Mandanda seal tegi, ta jooksis sealt välja, üritas palli ära lüüa, aga ta on üsna lühike väravahi kohta, et ma ei kutsunud teda välja, et ise jooksis ja tegi seal suure vea, et selle värava võib Mandanda arvele kirjutada. 22. minutil sain Neymariga suurepärase võimaluse, aga Neuer on oma ülesannete kõrgusel. 26. minutil Neymar saab taaskord suurepärase võimaluse 1-1 väravahiga ja lööb seekord ära ka. No sealt on tõesti Team of the Year Neymariga raske mööda lüüa, isegi kui väravas on Team of the Year Neuer. Aga ilus sööt Rakitici poolt, mulle väga meeldis see chip through ball. Ja seis oli 1-1. Ja põhimõtteliselt kohe, kui vastan lahti mängis, sain ma talt palli. Ja läksin kontrasse, pikk pall Messile.
ja noh, jah, Messi dribling on lihtsalt noh, uskumatu noh. Kuidas sealt läbi sai, sellest ei saa ma ise ka aru. Aga jah, seisuks 2-1 suurepärane värav, ilus solo run Messi poolt. Ja 45. minutil on ka Kovacic'iga võimalus, aga Neuer võtab ära, ei olnud ka kõige parem löök, nagu löök oli üsna halb. 62. minutil Kovacic kaotab palli, Rakitic senderdab ja Ronaldo oleks pidanud seal vähemalt raamidesse ära löömas. Noh, Ronaldo lööb peaga hästi, aga nagu seal ma ei tea, kuidas sealt üle lüüa, aga noh, kohe heastab selle ja lööb lööb ise solo värava. Suurepärane värav, paar skilli ei tega paha, on ju. Siuke scoop turn ja nii, ega seal väga midagi rasket ei olnudki, aga noh, ilus värav, on ju. Ja 83. minutil sõitsin Neymarile jooksu peale, vastane oli juba üsna alla andnud, jooksis Neueriga vastu, et nagu mängu algusminutitel ta ilmselt poleks seda teinud lihtsalt frustratsiooni pärast. Ja noh, ilus chip taha posti. Ja noh, nagu näete, vastane lihtsalt noh, kulutas lõpus aega ja noh, võitsin 4-1, Rakitici sai 9.7 match rating, mis pole üldse paha, on nagu väga muljet avaldav. Ja järgmisel vastasel oli Team of the Year Neymar ja Team of the Year Ronaldo ja ka Inform Bale ja Di Maria, kõik mängijad olid kusagil laial, et chemistry ei olnud väga hea. Ja 29. minutini ei juhtunudki midagi, kuni ma tõin Ronaldo mängu. Kohe kui Ronaldo mängu tõin, viskasin Audi, läks teil rünnakule ja milline löök, Ronaldo lööb kasti ääre pealt ette posti, nagu see oli hea värav. Ronaldo muudab mänge ja näete, teeb ka kohe ilusa sõdu Neymarile, kes üritab foonist mööda joosta, aga Buffon tõmbab ta maha ning sain penalti ja noh, Neymar ise ka lõi vasakule üles nurka, ilus penalti 2-0. noh, seal ei olnudki väga midagi teha, see oli päris hea penalti. Ja 45. minutil Neymar jookseb läbi, noh, ma ei tea, kuidas ta nii lihtsalt läbi sai, et vastane kaitsmine poleks kõige parem, aga nagu finish oli üsna kohutav latti, aga õnneks oli Ronaldo seal ja lõi rebound sisse. Aga 60. minutil vastaste Ronaldo jookseb minu kaitsest läbi. Nagu jah, ma ei kaitsenud seal väga hästi, ma oleks pidanud tal kuidagi palli ära saama, aga ei saanud. Ja 3-1. 66. minutil vastane teeb oma väljaku poolel üsna halva vea, Messi võtab palli ja sõidab Ronaldole, Ronaldo finishib ja mõtlesin, et noh, peab minema ja Messile ühe väikse laksu viskama. Jah, ilus värav. 4-1. 69. minutile sai Messi suurepärast löögi, see meenutas mulle Zidani seda kuulsat väravat Champions League finaalis, ma ei mäleta aastat, ma võin eksida, tegelikult 2002 ja ma oleks see sisse läinud, see oleks olnud põhimõtteliselt täpi pealt selle värava koopia. Aga 75. minutil Ronaldo lööb kaugelt peale, Buffon tõrjub, aga vastane üritas lööki blokkida, võttis Neymari maha ja Neymar lööb sisse, tema teine penalti, see mäng siis ilusti üles keskele. Jah, lugesin värava, ei mõtled päris hästi. 77. minutil ilus rünnak, Messi lööb napilt mööda. Üsna mängu lõpus juba Messi läheb läbi ja ta võetakse maha ning kolmas penalti see mäng. Ja Neymaril oligi võimalus saada hat-trick penaltitega, aga Buffon seekord võttis ära. Aga mind ausalt öelda väga ei kottinud, kui ma olin juba 5-1 sees ja mäng oli kohe läbi saamas ja noh. Jah, ega see värav nüüd ka väga paha polnud. Oleks tore olnud, kui oleks Neymar saanud hat-tricki penaltitega, aga värav on värav. 90-ndatel või noh, lisaminutitel Ronaldo siis suurepärast löögivastastel, aga läks latti ja siis ka veel Pastore lõi latti, et vastastel viimastel lisaminutitel oli 2 suurepärast lööki ja Ronaldo sai 9.8 match ratingu, suurepärane mäng tema poolt. Ja kolmas mäng siis Team of the Year Neymar, Inform Ronaldo ja Team of the Year Messi, Inform Ronaldo ja Inform Neymar vastastel, aga jällegi kõik on üsna laiali. Sellest hoolimata juba üsna mängu alguses ma kaotan palli, kaitses polnud peaaegu kedagi, kontrarünnak, kohutav defending ja
see kokku teeb 1-0 vastaste kasuks. Ja juba paar minutit hiljem nagu taaskord ma ei saa aru, kuidas ma sealt palli ära võtnud, nagu see oli nagu eelmised mängud ma ei olnud ka vastased nii head, aga ma kaitses oli palju kindlam ja juba oli 2-0. Aga juba 2 või 3 minutit hiljem sain Ronaldoga võimaluse ja lõin ise 2-1. Et mäng ei olnud läbi veel, juba 12 minutiks 2-1 skoor. Et päris põnev mäng. Ja 18 minutil Rakitic ilusti läheb läbi, üks rulett ja Ronaldole sööt ja suurepärane finiš Ronaldo poolt, nagu ma ei teagi, mis nurga alt ta lõi selle, aga ilusti pöörde pealt põhimõtteliselt taha posti kõrvale, nagu täpsemalt posti kõrvale polekski peaaegu võimalik olnud. Ja 24. minutil vastane saab Ronaldoga äärtsöödu, väike chop ja vastane saab ilusa löögi Brunoga tehtud, aga Mandanda päästab. Ja 29. minutil lõin, vist oli 37 jardi pealt suurepärane löök Ronaldoga. Aga need tahaposti karistuslöögid ei lähe nagu kunagi sisse, aga mõtlesin proovin, sest vastane oli müüri liigutanud ja väravaht oli eespostis ja 41. minutil juhtus selline asi. Tegin vea väravahiga lahti mängimisel, ei võitnud peapalli ja 44. minutil juhtus veel selline asi. Nagu, kuidas ma nagu kaotan neid palle liiga lihtsalt ja Mandanda seekord päästis. Teisel poolel Neymariga sain ääres palli ja läksin ilusti läbi, ilus solo run, aga jah, Diego Alves oli oma ülesannete kõrgusel praegu. Ja kohe läks vastaste Messi kontrasse ja ma ei tea, miks ma seal libisin, ma ei saa siiamaani aru, mida ma seal üritasin. Et nagu jällegi kohutav kaitsetöö minu poolt, aga Mandanda taaskord päästab. Ronaldo sai karistuslöögi, lõi kerge saak Mandandale ja mul lihtsalt pole sõnu. Ma ei saa aru, mida ma seal Kursavaga tegin, miks ma söötsin vastasele ja isegi kui söötsin, kuidas ma lasin vastase löögile, isegi kui lasin, kuidas ma lasin Ronaldol rebound'i sisse lüüa, et nagu see värav nagu oli puhas minu viga. Inform Konoplyanka, kelle ma sisse tõin, sai ka suurepärase võimaluse, aga Diego Alves päästis ja Messi sai taas kord 1-1, aga Mandanda tegi järjekordse tõrje. Mandanda oli väga hea see mäng, et tema kohta pole midagi öelda, aga taas kord, kuidas ma lasen Bruno sealt läbi, ta nagu ei teinudki midagi, ma ise tulin eest ära, et ta saaks läbi nagu, õnneks Mandanda taaskord päästis, aga jah, selle mängu kaotasin 4-2. Et peale kolmandas mängus kaotasin, sain ühe 15 000 ja 7500 paki ja läheme pakkide juurde. Ja ma kaotasingi siis kolmandas voorus poolfinaalis ja olen pettunud viimases mängus, ma oleks pidanud selle ära võitma. Vastan oli hea, nagu ei juhti selles suhtes vabandusi, aga ma ise mängisin üsna halvasti. Algus lasin kohe 2 mõttetut väravat, lõin küll 2 tagasi, aga peale kolmandat väravat peale vastase kolmandat väravat ma kuidagi vajusin ära ja saime ühe 7500 ja ühe 15 paki, et ega ma väga midagi suurt ei looda, aga nagu loota ei võib. Okei. Ja 15 000 pakk, praegu on full team of the year väljas, aga ega ei usu, et kedagi saan Tšeko.